Ebi byorekirwe obu mukuru w'entebe yakataano ahabwa disiturikiti egi Richard Rwabuhinga Boka abaire naheerezaho embaririra oku sente ezi zakoresibwe aha mukoro ogwetabirwemu ba kansara hamwe n'abandi bebembezi. Tubaire bebembezi abombekere embuga za districts ibiri mu myaka 15. Tukatandika kwombeka eza Kitumba, yes tukasanga zitandika aha slab y'okubanza twazombeka twazimara mu myezi 15. Hati daraho nitwombeka eza Busoro ezi mwayeroora inywenka. Kyafaayo, that building is monumental. Kiraikaraho naabariija emyaka ataano kikumi barikisangaho. Aha buhumbi 30 obu disiturikiti ekoriise ahabw'omwaka gw'esente 2024, 2025, sente ezirikwingana obukaikuru rushanju nkaaga zishorooziibwe kuruga omu mishoro ezirikukora obucweka bubiri n'obutoonyezo butaano aha mbaririra ya disiturikiti yoona. Omu by'amagara, disiturikiti ekoriise obuhumbi mwenda n'obukaikuru 200 okwombeka amarwariro garikwingana mukaaga agari aha rurengo rwa Health Centre ya kashatu. Disiturikiti hoona ebaasize kusindika sente ezirikwingana obukaikuru 486 omu marwariro 22 okukora emirimo etari emwe n'emwe. Ahuka muno kujumbira referral system to call for transport. Tukasikiriza abantu ba Enable batuhereza boda for mothers hanu kandi abakazi tibarikukira muno kwenda gikozesa yet nitufuusha abakazi kufa nibazaara abaana baitu. Nitusaba bakozese ambulance system. Omu by'enguuto, disiturikiti ekatunga akahumbi kamwe ahansi y'enkora ya Road Maintenance Grant hamwe n'obukaikuru bishatu 97 ahansi ya Uganda Road Fund. Aha sente ezi, bakakoresa obukaikuru kinaana okwombeka orutindo rwa Manobwa kandi orutindo orwa Mbagan Muhumbu kuza Kisongi rukamaraho obukaikuru 200 omu sente za Uganda. Omu by'obwegyese, disiturikiti eyohereize sente ezirikwingana obukaikuru rushanju mushanju omu mashomero ga gavumenti agarikwingana 48 kandi go aga sekendure agarikwingana mukaaga gakatunga obukaikuru bishatu nkaaga na mukaaga. Gavumenti esindika sente omu masomero kusikiirira abaana abariyo. Abaine abaana baingi nibatunga sente nyingi, abaine abaana bataito nibatunga sente ntaito. Hati hanu omu purayimari, Rwenkuba eya Kasenda niyo etungire sente ntaito muno ahakuba eine abaana batakuhika kikumi saaha zinu. Kyonka baine kilaasi munaana zoona baitu abaana tibariyo. Aba Kasenda, Chairman, tukwatanise hari eki. Kanso ya Kibasi batugambira sente busaho na kati eziija eitwe obusente obutaito bwonka. Twaba nitusaba sente ezikutugambira ezirikwija nizinganaki, ezakaija nizinganaki naitwe nukwo tukatunga oburyo bwazo oku zirikwija. Bamwe omu b'ebitongore bitari bya gavumenti borekire okukwatwa ahabw'abeebembezi abamwe omu disiturikiti egi abahwire enshoni bakatandika emize y'okuremesa abantu okutunga obuheereza. I have been speaking to some of the bankers here, there are some sub counties where they promise never to give money, they come and assess groups, validate them, they qualify, but because of the history of defaulting of the groups in connivance with the leadership of those areas. Amakuru aga gashakwa Jonan Tusingwire.